sári tuáñra hoçé roila, decór bagan córi tuáñra hoçé roila, decór bagan córi tuáñra hoçé roila. Handi handi dhahar Arkanor bagan, Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattar Killa onoráre Rohingya MCN ottú. Aziya foila cúrut Allar mazé bekkúnore asé de ruza iín dóribolla bóliyore lamba gorí hoiyá douk. Beci ebadot goríbolla toufik douk. Amin. Decót talac goríbolla toufik douk. Amin. Bekkúne amin hoó. Hás gorí Rohingya thaimor mazé zedún niki ham gorédde báiyain ókkol asé, taráre Allar mazé mozid himmot barai douk. Amin. Beci gorí douk. Tarár demakore beci gorí douk. Romzanor mazé zeto Allattú magiba, eto faiba. Zeto magiba, eto faiba. Beci mago, beci fo, beci lo. Allaye doroza kúli diye, ruza furai gele goi ar chance no aibo. Ki ki hone magiba de, decólla buliyore, dec faibolla buliyore, decór torikalla buliyore, demak, doulot, dec, bekkún mago. Bor no óibo Allattú dite. Foila cúrut Indiyallai de fet fure fanoiye, Rohingyalla hono ham no gorer hísabe añára ki hoi farir niya? Tóile aziya só, kessú din age tará añárar kessú Jammu Kacmiror mazé Rohingya báiyain ókkol accíl. Taráttu besára goríbale tará decór mazé rifuzi accíl de tala. Kiyór maa dóri niyói, kiyór baf dóri niyói, kiyór fuainte aigiyói, kiyór maa baf dunúzon loi giyói fuainte aigiyói. Allah beci dure no, hañsé. Allar mazé hedayot douk bas. Ki hedayot dibo, tou bola zuri magon. Duniyair barbazattú basibálla buliyore. Dilottú no. Allah dile ya taráttu 3,70,000, 72,000 en hoó dargua furai giyói, tuáñra hono decottí dargua di feçó. Zaga furai giyói, tuáñra faár kas, faár tar haçiyore kissú zaga bano. Dargua furai giyói, dargua di feçó. Zaga furai giyói, tuáñra faár kar haçiyore kissú zaga banai do. Kiyólla? Gañribolla de furat dibolla. Gañribar zaga de furai giyói, furat dibolla zaga, zarguáte fura diya zargói de haré loi hon zaibo. Haré loi hon zaibo. Beci issam hoódde ki añárálla kissú dargua di feçó hoódde. Toóu kissú dóni dec ókkol asé híine ki gorér? Kiyá hítarattú ekkán uottú addi tolottú hólhoilla gorá foré. Endilla hodún dec asé. Uottú addi táibo kissú defán goríyore, tolottú ad gólai diyore, addi yíanore ekkánore ekkát, ekkán ekkát dibo diri, ekkát. Mani uottú kissú defán goríbo, tolottú hólhoilla gorí dibo. Diniyan. Tóile héndilla ítara zetaráttu asé, taráre dargua maigge de eçé ges di feçar, gesor botol di feçar, gari di feçar, dabai di feçar. Mogor Bormar udda beser dabai. Atarafor dec ziín asé, híinore dabai beser. Indiyar maincóre no marer. Óite fare marer, marileyó híinor zoriya honó ham noór, Bormaye kini loi zar. Marer goi, hoóde veksin maro. Foila raijjo neta ziín asé híinore maribó. Yá zeddúrot aiccé, ainné eddúror mazé. Te hoilé 3.5 lak, 3,70,000 foijjonto eddine ódde. Ó Rohingya báiyain ókkol, héçe zará asó, Allattú mago, Allaye onoráre no de fán bos. Sobse betar yián. Baki héçe yó Indiyar mazé adá se ziyada musolman, addókottú aró beci, 128 kuthi, 28 kurul manúic. 128 kurul manúic, bec hissá musolman, 70 kurul manúic musolman. Allaye basák beggúnore. Añárar decór uzu din ziín giyé Hindustanottú guzoriyóre giyé de, uá dúiyoré di feçáiye de ziín giyé, híin loi añára musolman buli hoói tiki accílam de. Allaye raikkíl. Baki Ruáingga kissú aijjó acá goré, acá goróne nek morok edde fut morok hoité kissú maincé aijjó acá gorédde ki. Asóle honó acá yó honó héndilla gorédde noó. Uththá fuain ziín asé híine síyal aiccá mikká ekká fua yó ekká dicár micár ranga mikká en hoilé tóile beçiyain aksar issár ar beçiyain bicí, zamai mori giyói kissú, zamai bidec giyói kissú, ze morot fuainde ziyán hoó, yían fúne uá. Uththá fuainde ziyán hoó, yían fúne. Aiyó ekká mura hañsá uzu zai, ekká lain dóro goi, ekká fotó mari, Joe Bidenoré saport gorí. Bormar giyaré de asé ekká saport gorí buli hoi, Bormar militerire edde pablikore añára tuáñrare saport gorí. Aijjó de kessú noó de, kessú noiyó dibou. Ki saport goródde bazi ókkol? Honó uggúa maincé dhaker buli tuáñrattú mura hañsát za foribó né? Aiyó ekká lain dóro yíantu. Beçiyain hodún loi zaiyóre rastar mazé lain dóri. Beçiyain híinoré ta saport gorá. Subhánallah, Allaye basok bas. Golot. Beci golot. Toi hone kiyé dakile góttu neeliyóre nozaiyó. Góttu neeli nozaiyó. Yián dhoor ódde né? Uikkáttú uikkáttú modot ókkol aiyé. Híin, eilla noóla hoicca fuaindór átot aiyé, hítara kessú dilé añára faim, átara ainná bac kucbó. Héinla hono demakot táile uddá neelai felo, Allaye rizik di fare de. Allaye mari fare de. Allaye háwai fare de. Allaye hedayot di fare de. Iín Allar átor mazé raái di. Hayat, moot, rizik, hedayat. Iín Allar átot raái di. Iín tuthule hone kiyé antas gorí nofaribó, kengori aibó ar kengori háiba, kengori faiba. Antas gorí nofaribá. Hone kiyé zodi i sairgán cis iínor uore zodi dabba lagaiyé de óile, noiya goríyore, imanoré dúiyoré taza gorá foribó. Kiyá? Allah hoódde aññí nize rakí di rizik. Añáttu zaré zetókkonot zeilla mone hoó éilla hábaiyum, zaré waicca maijjum mariyum, zaré ebbar mari félaiyum mariyum. Hoyat, moot ziyán asé, zaré ekkuare moot goríyum goríyum. Allaye zodi foran no nizar dóile, uite hoóde maronor zoriya manúic mori gel goi diya, zobordos cirik goijjó tuñí. Tuñí ki goijjó de? Cirik goijjó tuñí. Allaye no mare de, udda manúic uggúare tuñí, uite maronor zoriya mori giyé hoilé, ite Allaye no mare, ite ene maijjé de. Tóile Allat loiyóre join goilla diya, Allat loiyóre dabol goilla de manúic ibare. Hétolla, e cis iínoré uore honikiyór etebar nái, honikiyór hañsé endilla doulot nái, tuáñre zindigi bosór hábai faribó de endilla. Hétolla kiyór hotá no fúinno. Honikiyé dhaki loi zaiyum, mura hañsá uzu zaiyóre, ekka át tulo, lain dóro lo. Ekka hát tulo. Beçiyainnin, beçiyainnin aiyó, beçainnin górot fuain sáin loi táko. Allaye basok bas, beijjotittí, hár hár báiyaindóre. Saport no goijjó. Añáráre lai kiccú no gorá aijjó. Ehón asé de sorkar, añáráre loiyóre tablet hádde. Añáráre gorom totta banaiyé de. Mane hothoitta bor fata banaiyé de. Hothoitta bor fata hoóde hom sinit sina zaibo. Hothoitta bor fata hoóde ziba atikka utikka bor fata bazare azare fa. Etto cora cora. Híin loi bana morsura hade. Iín horota haitta en hoóde hothoitta no. Hoóde horota haitta bor fata. Horota haitta bor fata. Añáráre horota haitta bor fata gorot banadde. Kiccú kiyólla aijjó goijjé de héndilla nái. Goríbo de yó nái. Goríbo de yó nái. Bos acá. Bos acá. Baza kuñuritte andar acá gorídde. Híba baza. Híbatte anda fare de thola yían udda nái. Ekkán anda fare de ziyán ekkán thola asé, híyan foijjón nái. Híbatte añára andar acá gorídde. Kiyá? Burtaniyar mazé uggúa NLD r Aung San Suu Kyi ttí uggúa interview loiyé de, interview mazé ki hoiyé fúinno de noni beggíne. Ki hoiyé de? Hoóde musolman óde hoi faittam, añí ibare interview udda no ditam. Uggúa musolman di beça faijjó de noni, tui añáre interview goríbolla. Kiyá? Maiyafua ibá ekká musolman hodún asé de, inore keéngori engori ulfatare fusár goijjé. Forotte ót faiyé de ibá musolman de yián. Ibár musolman de yián hoóde añár uggúa musolmanor áte interview loi. Hoto boro hásorot maiyafua ibár. Hoto boro hásorot. Ar Añára aijjó sapót gorí enkói uggúa noóla hoiccá fuaye teltela mikká fuainde dhaile motto tuáñra héñte mura hañsa uzu zaiyóre. Aijjó ólo ekká lain dóro. Añára aijjó Bormar decóitta pablikor edde decóittare sapót gorír en hoódde. Na pablike tuáñralla kissú goijjé e foijjonto, na tuáñralla hono sorkare kissú goijjé e foijjonto. 70 bosór, 80 bosór soledde. Héçe kiyó sapót? Aijjó ki mini mini hotá, saf saf kilin. Kilin hoibá de hotá. Añáralla ki goijjós? Goríbi né náki nogoríbi? Hála ragile bála raza en hoódde, hál zettót fura zaibói, thaim zettót fura zaibói. Hon thaim tará ze mosibotottú guzorer, tarár koumore tarár koume marer, koumor gusso koume hár en hoódde. Ibá ze mosibotottú guzorer, ibá faraile mottor, fúçur goríyore, héddur mazé táñigan kúañi diyore zaibói de, giçilla loiyore añçiyore goçor, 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 lamba lamba moti moti hái mari mariyore táñigan tuáñre kúañi di zaibói. Kiyá, tuñí de dui fattar uzu, tháñir mazé, héinla dui fattar uore tin fatta ful diyé de, fulor uzu tiyai sai roiyé de, añálla kessú goríbo falla. Kiyá, funor mazé ful fakkár de, Aung San Suu Kyi'r funor mazé ful fakkár de. Tuñí de kiyá sai roiyó de, kessú fakkáibo falla, kessú óibo falla, héen hoi sai roiyó de. Kessú no goré, 70 bosór mula aijjó tuáñra 70 bosór fá mini mini gorí gorí táikko de. Óibo né no óibo? Añárállai NLD hókumot no faite añára uggúa báppilam. NLD hókumot, tin cingor hókumot kessú no goré de. NLD, bout maincótte NLD gurúp asé. NLD ye kessú goríbo. NLD re sapót gorá gorí hoijja diya di. NLD ebbaror uore duibar fai zargói. Ki goijjé de? Ki goijjé de? Kessú no goré. Kessú, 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 kessú no goré. Bolke aró dabol jenosaid hái di. Tensingor sorkaror mazé eto jenosaid no. NLD sorkaror dabol jenosaid hái di. Aijjó ken dhor, aijjó ken lutifuke fiñára fet korani, lutifuke de asé motani, aijjó ken dhor, keliyar fusár goró, añáráre ki soódde, añárar naák kotor mazé waicca tuáñráre hondilla sapót gorór, ó maiyafuain ókkol, ónor engori dahódde. Rasta hañsat zai, mura hañsat zai tíyaiyó de maiyafuain ókkol. Zebá óibo goi. Bout de táite kobi kobi beçainó dahá za tíya de. 70 bosór man tuáñrálla kessú no goré. Tuáñrar baf-báiyain ókkol 2012 lóta lagatar 5 bosór, 7 bosór ziyól haçi haçi aijja kemor mazé goillái. Abbar ó dode, ken? Lagatar 5 bosór, 6 bosór. 2012 lóta óite 2021 foijjonto hodún óiye? 9 bosór ziyól haçiyóre sún mana, bedún. Kessú nahák kotor mazé tuáñrar baf-báiyain ókkol, arailla farailla ókkol, fottí farattí duizon, fañszon, hátzon, 10 zon, 100 zon, 50 zon ziyólor mazé asé de none. Híinoré saiyóre ekká ehsas gorí no faronné. Añára soiddó guccí de ziyólor mazé sún mana 10-12 bosór der ziyól haçer. Cót cót gat diyóre baden forai no fare de hoggúa basi giyé din, maskanik 10-15 din agottí eri di félar. Hóde zog óilo tuáñra. Eri di félar. Aij foijjonto kessú sára, honókkan modot sára, honókkan ítara goijjé de héndilla sára. Keéngoríyoré tuáñra taráre beçain de goró, ya beçiyain de goró. Beçiyain hoódde ki, kemor mazé akser issá beçiyain óigiyoi. Beçain zettót nái. Beçiyain óigiyoi zettót, beçain, beçaiya, beçaiya mikká manúic uggúa aiyóre ziyán hoó, yían tará fúne. Ói buli tháre dúa. Kiyá? Beçiyain hoódde tinnúa beçi ek beçar gobá. Uggúa beçar fúañti gobá dite gile beçar mukabelar mazé tinnúa beçi laibo. Te hétalla bóliyore ki óigiyoi? Ziyán hoó yían, bout bosór beçain seçain ó nái goró duare fúner, en bóliyore demak háraf ói zargói dua, héinla fúner de. Nogorón sa. Honikiyé ducmon no, hotá hoóidde híinor, híinoré honikiyé ducmoni báfi farotto no. Ducmoni nái. Añára afosor mazé ezzon loi ezzon búçur gorí hoijja di zaigói. Kiyólla? Ehón ham gorí, ehón wá fore de tálla. Lekin 70 bosór mula no, de ham yíanoré sapót gorír. Ki gorír de? 70 bosór mula Bormar sorkare ekkán añáráre dibo falla, dibo falla buli hoiyóre, dase tái giyói de, roi giyói de, héinla cis yíanoré añára acá gorí sapót gorír. Zibá niki 10 bosór, 5 bosór ór, zibáre añáráttu sapót gorá forer, zibár duara óibo, ói aibó, ór, híbare añára eri di félir. Híbare añára eri di félir. Tolla, kucíc goró, ze ziyót asó, Allar ma beggúnoré toufik douk. E mouka Allar mazé diyé dé, báfibálla bóliyóre. Aró bicí cis ókkol asé, thaim bicí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fúniyóre gom lailé ar uggwá báiyor hañsé foóñsai diyó. Link gán share goríba dé.